Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ob peb hnub no kuv tab tom rub nej cov ntawv pov thawj ntawm lub tuam txhab USD los yog tuam txhab Skyway los rau nej. Ces kuv twb rub tau ob peb hnub lawm tab tsis tau tag ces hnub no kuv thaij ib qho me rau nej saib na. Ntawm peb mus saib ntawm kuv rub los rau tus tij laug los yog tus phooj ywg los yog tus kwv es lub npe hu ua Laus A Toog. Tus phooj ywg no nws ua tau li 1 triệu, cov cổ phần sở hữu yog 1.224.000 cổ phần, 1.224.000 cổ phần. Đầu tư tau ntau kawg nkaus na, qhov no lub peev nqis kom yuav tau npaum no cổ phần yuav yog li nto li peb plaub puas triệu na, peb plaub puas triệu. Tsis tas li xwb tseem tshuav ib pob tsam nqob 400.000 cổ phần thiab na yog. Qhov no qhov tài khoản chính, tài khoản chính cov nyiaj yuav mus rub cov ntawv pov thawj los na. Ces peb mus rub saib, nej saib kuv rub los rau nej, nej saib kuv ua xwb. Peb rub los ces peb mus rub rau nej daim ntawv ces mus rau qhov đầu tư của tôi na, các chứng chỉ của tôi. Peb nias li no, ces peb rub rau hauv no tuaj. Ces saib tus phooj ywg no nws ua tau ntau pob kawg nkaus na. Nej cov ntawv, nej xav saib ces nej nias rau lub no ces nws tshwm na yom, nias rau no ces nws tshwm tuaj na. Ntawv pov thawj no, qhov no daim ntawv tseem nyob twm tuam txhab es nyob rau phau ntawv, tias tsis tau tau yog daim yuav rub los na. Ho qhov daim yuav rub los nws tseem zoo nkauj dua no thiab na. Ces tus phooj ywg no nws ua tau tsawg pob, ib pob, ob pob, peb pob, plaub pob, plaub pob, tsib pob, rau pob nkaus na. Nws ua tau rau pob nkaus nkaus. Ces kuv, tus phooj ywg no, kuv twb mus rub ob peb daim los na, rub ob peb daim los lawm. Rub tag lawm lawv tias đang làm na, đang làm na, cov đang làm no ces rub tag na. Ho hauv qab no daim đã nhận no, đã nhận no ces yog twb txais tau na. Daim ntawv twb los txog na, los txog no ces peb mus nias rau qhov no, peb txais tau daim ntawv ces peb li nias rau qhov no đã nhận no na. Yog peb txais tau tau, peb txhob tau nias qhov đã nhận no. Peb txais tau ces nws los txog no ces nws đã nhận no, tuam txhab thiaj paub tias daim ntawv twb los txog na. Tuam txhab xa ntawv los tuam txhab taug qab hauv tib si os, saib los txog tsis txog li ntawd. Ces tus phooj ywg no nws yog tshuav ob daim ntawv tsis tau rub los, peb mus rub saib rub li cas na. Daim ntawv tsis tau rub yog daim no, trả phí gửi chứng chỉ na. Qhov no kuj ib daim, qhov no ib daim, qhov no ib daim. Ces peb rub daim xov toj no yom. Nej saib ib pob no ces nws muaj nws ib lub mav txawv na. Tom ntug nej saib na, lub mav no, ib pob ces nws muaj nws ib lub mav txawv na. Ces peb mus rub daim no, daim no li cas? Daim no yog 80.000 cổ phần na. Daim ntawv no na, saib na, 80.000 cổ phần no na. 80.000 cổ phần. Peb mus rub daim ntawv rub li cas nej saib na. Peb nias rau qhov trả chứng chỉ no. Nias rau qhov no peb tos ib pliag. Peb nias rau qhov ghi họ tên người nhận na. Họ tên người nhận này no na, ces kuv xa rau kuv tus muam nyob ncaj kev dua ces kuv xa daim ntawv rau kuv tus muam ces tus muam mas xa tuaj rau kuv na. Kuv tus muam Zam Thim Mai. Kuv nias kuv twb, ob peb hnub no kuv twb muab nws lub npe rau hauv no na ces kuv nias nws thiaj tawm lub npe tuaj xwb ces kuv nias kiag xwb na, quốc gia Việt Nam. Txog qhov địa chỉ hauv no, yus sau teb chaws nyob rau ntawm no. Qhov no mã bưu điện yus tsa rau saum mạng internet, mã bưu chính viễn thông nej ntaus mã bưu chính viễn thông của nej lub xã, lub huyện, lub tỉnh ces nws tshwm qhov mã no ces nws muab yus qhov mã rau nws thiaj los txog na. Nej muab mã yuam kev ces los tsis txog li os. Qhov no qhov nyiaj, nias no, peb gửi bình thường xwb. Peb gửi bình thường xwb ces los bình thường ces yog 10 đô la. Ho yog cov gửi bảo đảm no ces nws yuav yog 30 đô la na. Tab peb gửi bình thường ces peb tsa 10 đô la xwb. 10 đô la na. Ces peb nias qhov thanh toán no. Xác nhận các thông tin nhận nhập vào có. Yooj yim xwb. Ces peb tos ib pliag. Đã trả phí gửi, ok. Ces rub tau ib daim los lawm yom. Rub ib daim, tshuav ib daim thiab. Peb rub tag ces nws tshwm ntawm no nws đã làm na. Nej mus saib yog đang làm ces đang làm no ces tuam txhab tsis tab tom ua, tsis tab tom sau yuav xa los no na. Ho nej mus saib ntawd yog tseem ua trả phí, lawv tseem tshwm qhov trả phí na. Qhov no ces yog tsis tau rub na, leej twg mus saib tseem muaj qhov trả phí no ces nej daim ntawd tsis tau rub los na. Thiaj txhob paub rub, tsis tau rub nej saib qhov no, tseem tias trả phí gửi chứng chỉ no ces yog tsis tau rub na. Peb rub peb rov mus nias no. Peb nias no, rub daim thib ob los. Daim no ces mã số, mã số yog qhov no, ngày tháng năm, số cổ phần là 84.000 cổ phần. Daim no, nhập thông tin người nhận, quốc gia Việt Nam. Nhận, chọn Việt Nam. Nyiaj ces 10 đô, 10 đô, 10 đô ho na. 10 đô, peb nias thanh toán. Có. Đã trả phí gửi no, peb bấm ok. No ces tau. No ces tos ntawv los txog xwb ntag. Hnub twg nej cov ntawv los txog kuv mam ua rau nej saib na cov kwv tij. Hnub twg nej cov ntawv los txog kuv mam li xa rau nej saib. Ces kuv thaij ib qho me no xwb kuv tseem tab tom mus ua mus rub nej cov ntawv los rau nej na. Hnub twg los txog kuv mam li thaij tuaj rau nej saib na, mam xa nej cov ntawv tuaj rau nej na. Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, peb sib ntsib dua lawm muaj sij hawm. Leej twg xav tuaj tsham kuv ces tuaj na, kuv yog Teem Yaj nyob rau huyện Tủa Chùa tỉnh Điện Biên. Teem Yaj nyob huyện Tủa Chùa tỉnh Điện Biên. Tus pab thiab qhia peb mus ua tuam txhab rau lub tuam txhab, ua rau lub tuam txhab USD no na. Nyob zoo na, peb mam ntsib dua na.